Rotentsokite hichanaki. Rapitakiro ipiota vente yarini Jesús shiriraga jebata yitziririni ñanakovenantatsiri pueni. Ejatzi ataperotenchari. Ejatzi iotantzirori waperite tajorentzi. Ikantakovente yakirini Jesús. Rojatzi rojote yakirini irira. Ranakiri janta. Ipapakiri perato. Rojampita wakiri. Ero kamai vinkatarite jorio pueni. Riraga Jesús rakanakiri. Pikantakiri eroka, kiario pero. Ikanteyini jebata yitziririni ñanakovenantatsiri. Osheki rantai takirini irika. Tei kametatzi. Rapiteri perato. Rojampitsiri. Itaka karipakanta. Pikemawakiri osheki kantakotash te yakimirini. Te raki Jesús. Riraga perato teri yotzi oetarika ikenktashre yarini. Ari enitatsi rametari. Ma wene ojarentzi. Aririka omonkata pueya kitejitatsiri. Rabijantana kariri ronampiri tajorentzi achariniteni puerani pero Egiptoki. Rueyo wapintziri omonkia garebo apani kuwakagei irini atsiripueni. Eniro iroñaka rasta kotaka janta atsiripueni. Kuwa charini ro kerimi pinkatari. Iwero apani warawashi. Rirotaki wamantaneri. Ari riata si akirini riraga piotenchari. Ikante yapakirini perato. Nokoi panteye nagoni iroka pametari. Pueyo wenari apani pomonkia ganewo. Raka wakiri perato. Ikanta wakiri. Riroma piko wakiri nueyo yemiri riraga Jesoshi pibinkatharite. Riotaki perato sheki ña peroe irini atsiripueni Jesoshi. Rotaki kiheyantanakaririni ñanakovenantatsiripueni. Rakanantakariri. Ari riraga jebatayitziririni ñanakovenantatsiri. Ikenki tanakini. Ikante yakirini atsiripueni. Picante. Kari Jesoshi. Picante irini. Riraga pueyoweri warawashi. Rapiteri ejatzi perato. Ikantziri. Skamano kanterika iroñaka irika pipinkatate yabitakarini. Ikema yanakini pasnipueni. Pikentako takanteri koroski. Rojampitsiri. Ita karantakiri nokentako takananchariri. Ekiro rapita nakitsiro ikema yanakini. Pikentako takanteri. Pikentako takanteri. Ikuwanaki perato ikimoste takage yerini riraga atsiripueni. Rotakiro emisto wantariri warawashi. Omanta Jesoshi pahatakantakiri. Rohatsi rakantakiri. Ikentako takantakiri. Rohatsi irira joraro pueni ranakiri Jesoshi intomuenta ipankoki perato. Ari okanki ichanentze echonkini. Ueronta rowaga pankotsi peretorio. Riraga joraro pueni ikaeme yakirini maweni pashnipueni. Itenke yakirini. Ishronta bente yakarini. Ikantsiri. Erokataki mai vinkatharite jorio pueni. Iroñaka nari noña perotemi. Ari kante takiriri iroñaka Jesoshi. Tema rantamin tatakiri. Rotaki roshakabe nantakariri apani jewabenantatsiri. Ratonkuriage takiri Jesoshi. Ikitate takiri kichonkama bonentatsiri. Rage takiniri kitoche. Ribetske takiniri. Ikimitakante takiniri amanterentzi. Rohatsi ramante takantakari. Rotsibero wastakari. Iña pero jempiakari. Rohatsi rompohantakari chonkopistonki itoki. Ehatsi rewa pote yakirini. Ari osheki rantamin tatakiri. Rohatsi restapakiri. Rohatsi ratonkoriakiri kithabitakariri. Kichonkama bonentatsiri. Ikithateri itari pero rirori. Rohatsi rantanakari kentakotanchariri antawo kotaki koroshi. Rohatsi joraro pueni ranakiri Jesoshi. Niyanki awotsi iñakiri shrampari iwero shimo. Rirotaki iriri arejantero. Ejatsi rojo. Uakira ije kapaki jerojareki. Ipuñakawo pasniki nampitsi itachari shrene. Rompera tawakari roñaka. Kantakiri. Pinatanakiniri Jesoshi iroka korosa. Ikanta shimo inatanakiro. Ranakiro. Ari rageya nakirini Jesoshi hanta tonkariki oetanta korikota. Rotaki itantawori tonkari. Oshiakawo itonaki atsiri. Ari pako vitakari kepishari. Ero ikemats pero tantawo katsiri. Inta teri rawakiro Jesoshi. Rohatsi kenta kote takiri Jesoshi. Rakokira ehatsi itsikira. Ruwatsuka kote takiri kipatsiki. Ikantairika paini joraro, rakiro iitari. Rojatsi rokayi tsironi mapianiki. Ro riotanchari ninkari kayeroni iitari. Ejatsi rapitakiro riotakweyeroni mapi. Rojatsi rantanakiawo maweni okatsi kitayitarini rirori. Jenoki chapaki oria, ikentakote tantakariri. Rojatsi raki pashinin chakota wanini. Rohankina tetakiro hankinarentsi okantsi. Rirotaki jewawentsiriri jorio pueni. Rotaki rohankina tantawori. Riote yanchari itarikaro wamante takariri. Ikentakuetakiniri jeñokini patsitoki Jesoshi. Iroñaka eniro ikatsi apite kosintsi. Kentakotetakiri ejatsi. Ari itspatakari Jesoshi. Apani rowatskakoteetakiniri rakoperoki. Irira pashni rowatskakuetakiniri rampateki. Rotaki omonkatantakari hankinarentsi. Iwaperiteki tajorentsi kantatsiri. Ikimitakante chari kari kamethatatsi. Ari rabihayitsini iroñaka osheki atsiri. Osheki tenki mawetakiri Jesoshi. Osheki ishtontaventari. Ikante irini. Oh, ero kashekirorero nimi tajorentzpanko. Ro abihabi takia tres kitejiri. Ari pibetskeromi ejatsi. Arima pitajonkantasueta, intzpuete. Pitajonkakovencha eroka. Payite iroñaka ikentakueta kimira koroski. Rojatsi pokantapaka ejatsi irirapueni jewatayitzririni ñanakuvenantatzripueni. Ejatsi yotanta vitawori vaperite tajorentsi. Ishrontavente yakarini. Ikanta wake yanakani. Pamineri irikakia. Rirobitako wabijako tsiriri pashni atsiri. Te imatsiro roabijako charirori. Ero kabitakaro chantanewo tajorentsi. Jebabenantavitariri ajoriotzinkari tepueni. Aminamatstawa kirita aririka rayite koroski. Aririka añakiri. Tame apatsiari. Ejatsi kimitakari rirori tzpatakariri Jesoshi kenta kotaka. Itenkakiri ejatsi. Ikataki oria tampatska. Umapukastapaka otstenitanaki maweni kipatsi. Te añaneri oria. Okatsu hamani tapuentsi 3 horas. Rojatsi roriantana. Rojatsi kaimantana kantawo Jesoshi. Ikantsi ipante kirashi. Eroe, eroe. Rama hawatani. Rotaki akantsri aka apanteki. Nota jorenste, nota jorenste. Itaka pokantanari. Ikemantawa kariri apani pueni hekanentsri. Ikantsi. Pikemiri, ikaemiri irias. Ari isianaka atsiri. Robinka pakiniri kepishatatsri pionka sinkanari. Roja takiniri hawokikira. Ipavitari ratsmia wakiromi. Ikantsri katsiayiten charini pueni haga. Ari kantawakata. Amina wakirita aririka ipokastapakiri irias. Rayitastapakiri. Antawopero ikemanaki Jesoshi kamanaki. Enitats hanta tajorentzpankoki antawo tokoya. Tontarini. Astako omoki. Itanakawo henoki. Otsi haganaki wago. Rojatsi habiki. Tatsi. Apite mankitanaka. Eniro imonte takari tsinkami joraro. Iñawakiri tsika ikantanakari Jesoshi kamantanakari. Rojatsi kanantanaka. Kiario pero. Riropero taki irika shrampari itomi tajorentsi. Eniro apani pueni tsinani ojekaki intena pueni aminayitzini. Okate yakironi María makarara hato. Ejatsi ojameto. María rotaki riniro hanchako. Ejatsi pashni José. Hanchako impuerintsi koñatsi. Ejatsi okate ironi jarome. Eniro ijeka vitani hanta karireyaki. Uyate iririni maweni rokapueni tsinani. Amitako tsiriri. Iroñaka ojeki haka osheki pashnipueni tsinani. Itonkanta nakari Jesoshi hanta jerojareki. Uyate yanakirini. Itzteni chanaki oria. Roki tehitatsni inkamani imakoriante yarini. Tema iroñaka ribetske ironi oetarika ashi inkamani. Eniro José. Riraga puñachari arimateyaki. Aritaki kate irini riraga yotawa kageya charini. Iñapero te irini atsiripueni rirori. Ramanari tajorentsi rirori, ikuaki rewa venteri. Iroñaka ishramparipero tanaki José. Riatash tanakiri perato. Ikanta pakiri. Nokoyi pishne tenari naaneri Jesoshni. Itsimechashitanaka riraga Perato, ikenktashirianaka. Okiariotsitanakiama, intsipaite ikamanaki Jesoshi. Ari ikemakantakiri ivinkatharite joraro. Rojampitawakiri. Kiarioma, kamaperotanakima Jesoshi. Ikantsiri, je kamaperotaki. Rojatsi rochanantakari José royitakoteri javikira Jesoshini. Ramanantaki José tokoya. Royitakotakiri Jesoshini rapineetakotakiri. Romariakiri omoki. Janta imonte tsironta impeta. Ipinashitakiri antawo mapi omoki. Uñakoperotakiri María makarara jato tsikarowakiri. Otsipatawo ojameto. Rowaga riniro pashini José. Avijanaki kitejiri imakoriante yarini. Rojatsi amananantanakari tsinani kajankapaneri. Otsiritante yaririmi Jesoshini. Ro weropueni rori tsiriterinimi. María makarara jato. Ejatsi rori okatsiro ojameto. Riniro hanchako. Ejatsi rori jarome. Ari okiteji chanaki iyatsi janta omoki rotetavitakarinta Jesoshini. Rotaki tominko iyatantakari. Ari jenoki tapaki oria. Rojatsi aretantapaka. Okanta wakeyanakani. Ninka pinagero nika rowaga mapi ashtantari. Antawoni. Ero aviro aka. Amina paki. Uñapakiro rowaga mapi antawo. Pinanaka ashtarianaka. Okia paki omoki janta rowabi itakarinta. Te uñaperi Jesoshini. Omanta irira uñapaki apani shrampari haga. Ikithatawo kitharents kitamari pero. Otsinka shrianakiro irowapueni uñapakirira ijeki. Ikanta wakiro. Ero pithayi. Riropaminavitari riraga Jesoshina jarete hatse. Riraga ikenta kuetakiri. Pirintana. Te añageri haka. Jate. Paminero charuwabi itakarika. Piate iroñaka pikamantapueri Petero. Ejatsi pasni riotane opueni. Pikanta pakiri. Rewatanakimi janta karireyaki. Aritaki piñapueri janta. Tema aritaki kamantsitakimini puerani.